Аспыт субботаға хаңалы сұлығын кенер Покровскайға физкультура ләхеттерін иделях күндерін етінен пляж волейболугар кырылыс кумақтақ площадкаға көріқтіхи болан асты. Бұтығынан келер сюжетке көрін. Хаңала союға обсастымынна түмсі бәйтін күйінен оңыр бұд. Оға сүненер спортивне бұлаға катығар пляж волейбола улус спортқы паралденетін, онны улус волейболға федерациятын көғылайханнерінен ұдылынна. Бу физкультурный күннигер анамыт кумака волейбол уже 2 этабын это вот бастакы этаба ден деревнялар именно бу нехлектернен пупыт нехлектер бәдәрі путтара хорак нехлектер путтара хорак нехлектер путтара онна аты возрастной да пут бу ханга киреннер көрүң бияга әддә тоқ күрәхтәһи курдук болбаккара ите малютка Покровскайга үтәләтләр турнирин Оны білеген ари официальный хосту күтәнәле бит. Бесте тәстә җелер иккардаларгар болан. Олоктоктор жеттен таксыбаккара балконнардан туран көрдүләр. Күрәктәһигә җекергеннән әмия кытыннылар. Бии җекерген волейболга ойнап бут ратта. Кергене меме ойнур. Ул бут эме ойнур. Бу бары келен бүген шөй байдык үре көтәһәдәбит. Саңа былхакага ойнурга күрәктәһәргә улус табагастак, онда сылас күн туран бедде. Кайылактар металләреннән, грамоталарынан наградаланылар. Кумакка ойнунар пляж волейбола индикрин үгәскә күбулган, җасәргә коты кыттыр көрүнгән булугар сарбакта баппыт. Уйбан Югуров, Александр Ярков, Сакат телевидениедә Хаңалы Сулуха.